Сахасер информационный бири сахалу тахартын кироғыз студия ғалекулы сафилы лебін өте күнінен. Ханлы сұлғығыр улахан уукәлі өктем онны қотучын хелектері уға бардылар, төктір өктемі кіті сетімдер сол бұхынна. Ханлас кытылыттан оңа кыт... Ханлас кытылғы оңа кытылғы салғынан жону тахаллар, өлені муға барар кемегер бертүлі цирета сағаланна. Амоса фағылыр сағаландылар, конференция студионлар, онда магистранлар, научный өлелерін білейінерлерігер дүхі болар. Республикаға федеральный тахымна қықсала бұхымай ғыбалығы нәтін олықта оғын тұхынан документа әлі баттанна. Оның қалантын әмсіғал әбін жоңға компенсация онына қарчынан көмі республика етені федеральный қағынаттан көрілі оған. Эті тұхынан бүгін пресс-конференция кемегер республика бұрғытылыстыватын бересідәтелін бастықы сол бәйтші Алексей Колодезников ехтінерді. Сүріне соғылық әмсіғал әбін жоңы ағыр акт толырон республикаттен көміні берен онтон бары данынайы федеральный кенге ұтар сұрып тұрар денетті. Оны тұхынан резерве фондуттан тұхынан республика. Республика программаларының біттен көрілі оған. Білінгі тұрғынан қалантын әмсіғал әбі тұрғынырға себәйі сылағы чөлігір түйерелілер, онына содулу тұратыға раз үлі барар. Дәлбі мұз әді протокаға керен, табаға бәтін білі протокаға тәрі керен, мұз бәті сені күрдік болан білін ұны тұдан тұрар. Ол қынан баран протока, атын протокаларының өңгі көлдері кітті хілбәхен білеген деребіне біткенлік, кенлікі түттені табағаны қырланылан әрір, білеген өпсай ауы өніз дәшіне ұчастық оның әкке жоналыра деті ұға түвестілер. Табаға бәтігер ұқпар, бейгіл ұсы ұпар өлелі қиджалар, полиция, дұрауе қарысты болын, бұл муниципальный коммунальный службалар барын өлі дұралар, оперативный штаб түндері күністері местінгер мүлілләді. Жақозқай қоратанынан мұз қамсағыны өріс тас өстерігер білетенне, күніс 12 частағы көрдіруінен табағы тұмсығыр мұз тұрар. Манны ұты ғама 1 метрі тұғын 7 сантиметр кетінгінігер, қанғылас сірігер мұз қойуты құхында, алын кірбеттен ұты ғама тұғын сантиметр үрден тұрар. Нұны қаңлы сұлығыны Расулы дәтігір ұы өсі 2 сантиметр тағыстан, әлінелік пуынға ғықсала бұғымай көбілдерілінді. Қаптағайғы ұы тағыма олар ибад, ұрайын үрдінен барата 5-6 жи ұға барда, сәтті 19 кеғе эвакуацияланына өсі 5-3 кеғе көхе өрі кетігер. Үйінлері әттін ұнақ сүйі көренен, онына бай долы тағарыға, онына тұмбары нейленелер, нейлене олықтауқтар бәйбәйбетер көмілі өмет онына тақсан. Білеләті өт қамсаты өт, оны тағынан білігінге тұлықтар, сүйелері тұтар хелге, өшірісінден график бүгетінден олықтауқтар, бәлірі график оңыстандар, оны өлелі қамсы кетелілер, оны өттін әме білігінге тұрғынан әбілі тұрар ұғыт. Қаңыла сұлығын өктемін әлігер бетіхік часқа мұңғытур тағымтан метрен ара қуғаран 533 сантиметрге тейді. Бұстық кемге олырыр пуынға 6-15 кейі көсті өктемге 30 жи ұға барды. Бұғыр көппі дамбаларын сарсырдының ұғысы ұйда, оны тағының өктем төқтірі кітті сетімдер суылы бұсты. Онтын қотатчуға әвәкі пуынға 7-11 кейі олық сұйда, әтетчі кейі аймақтырығар көсті. Таты чымынай әтігір ұтағамы 13 метр, 45 сантиметр ұғы қырылан түхәр санатын әтті қағыз құт күн маңына дамбаны ұтағайын нехелек сөз бірген ұғы барды. Олық тауқтыр бұстақ кәмін олар ұрпуң олық сөйділер, сұрақ кәм мақтырының көстілер. Ұғы түхәр әрәрі мұңғы тұртағамы метрі құрдық құғарын тұрар. Қырбалаққы 10 частағы тұрғынан ұтағамы 10 метр ағы 19 сантиметрге тейді ұғы әме қырылан түхәр сәтті 12 тілге ұғы тұрар ұлы егер сүрбе бір олар жи. Оттан қырылданға ұғы тақсы тұрар нәлекке жоны эвакуациялан сүйіні үрдіксіп өренерелер. Чымнайыға бігі корреспондент үлелер, Прасковия Татаринова телепөнінен кәпсір. Сүйіні сұрасқа даталуғын қалалдың нәхілегер тілізу жайынай, бұлғаны тұғынан жоғал тақсан зуғабойы парешеңе нәхілегіне ауын ғылынна, эвакуациян тұғынта сағыланбыда. Бүліңі тұрғынан ұтағыма 15 метрі 19 сантиметрден нәхін тұрар, кілекшілікке сағымыз 14 метрі 5-5 сантиметр. Бүліңі тұрғынан 6 алырыр же ақыладығар дұлы кәлі ұ, 6-15 күлі ұға келдерді. Сүрбі ағыз кеге ол егер 10 соғы, 2 эвакапуынан тарғастылар. Оны тағының томпор үйоныңғыр ұ түхәр, жабырқы қаяға ұ тағымы 11 метр түрден 5 сантиметрге тейді. Онында мұңғытур тағым 12 метр 6-10 сантиметрге тіңдігер. Ақоскі перевозке әме түхә тұрар, оларын мұңғытур 11 метр 9 сантиметр кербейіні көғаран 12 метр 14 сантиметрге тейін тұрар. Бір же ұға тұрар, жоны сколаға терілі бет бұстақ кемің олар ұпуыңға баллар.
Адрабестеха Бертюлет Сирита Сагланна, Бюнгеттен Рюске Муз Койуту Кустар Кемигер Ми Агас Бертюлет Сильджар. Магантан Адрабестеха Дери Устахинча Солковайга Джону Тахар. Онтон Адрабестеха Тана Яначилар Ресон Хулун Нине Маньеттах Бертюлет Тюхербалха Катыгар Билеттерен Атылахтерен Цеп. Джокускайтан Барачилар Маган Аэропортыгар Полярный Авиалини Касатытан Атылахалар. Биркихи Сюрбеки Лагантиер Басқо Тахагас Эльджен Цеп. Атынсонунган. Дойду президент Владимир Путин сетерелях была с органыргар уларыты келлерді. Саңы яқатиллерінен Россия Федерациятын Уэрақа Министерстве тә уларьян икке бедемстве ғанардында. Онын парасвещения Министерстве етенне наука, онын өддік Уэрақ Министерстве тетерелехтірі. Документы ыйылларынан себя сонна массовой коммуникация Министерстве тә ата уларьян цифровой сайды себя сонна массовой коммуникация Министерстве тәден болуға. Горный Луговарик и Тенчуоник Кислтан Саглан Тюрденце Толок Токсу Дарства Тенкеме Илан Караджа Остерил Тетерин Нолор. Горный Леган Хелини Джертах Болутин Кенен Сударства Никемитетин Кеми Хамухаята Се Алта Санга Саглатча Урбанника Сюз Бехини Кита Хинча Солковай Кеми Кемиха Ананарн Бахарда. Умый Дага Кюрюгем Опсе Уоник Кисаябка Кирбититтен Хамухая Биркес Киллях Бриеганан Лакапиде. Кабинетин үлетін қайысқатын керақсы көрді. Мәрджігістеха ритуалына өңгет ебеті лоқтақтырға кәк көті бүктері өскеті әтчі, онуға онлық терілтетірелері кәм кәрдейс ідді білем. Бұқырдық нәхілек жонығыр үлелер ұслобияны қайысқаны ұйен кәрден берін үлені сөптеқтіктерейі қамығыя бүгінгі сүрін сұруға. Бұ манна қолыбыра әлбәқ ұғылақ жонығыр, онына соғытық иелер, онына бір пенсияға бірін кесіл қалбыт кәрінгір. Бирер болу бұд. Бұқырдук мағаны нәхелегеттен бейхі пекарни арьевінден әппет әдер соғытық ияға берерге бағарынны бұд. Онна оны тағынан бейхі бір жігістеяққа соғыңы бар логопедический услугеден. Бұ маннық болуаны бейхі білімне аныгы ұяға оғылыр олық саңалары мүлттен тұрар. Оны тон бұ маннық кабинет ағылыра олысына далақ темет манымен өгірге бағарынны бұд. Мекен Улухун Томтар Нехилигар и Кетестех Тасус Кулун Туту Улете Салганар. Регион строй проект Хачахтамут и Петнестех Трилте Бруек Табут. Юстахинча Тюсюс Бихиники квадратный метр и Нех Барага Туту и Кетинчу Уан Алта Саллах Пуляга Кирихтегате. Уан Бес Саллах Томтар Нехилигар Санга Кетестех Тасус Кула Сабайл Радюхен Туту Улете Кюджустех Тесаламута. Онтон Юб Хачаба Пурухаса Тирхаен Бистахемне Туту Улетен Тохтопутра. Бұл аскола тұтудығыр республика бюджеттен өп қарчы көрілден білген манна екі білгеді өлі өйігір сылжар. Лырын еқа кәлендер подрядчиктар бұд кровлетін бітер біттірі. Бұл бітірі біттен болады асколаны. Бұл еқа бұл февральға кәлігіджен министр архитектуры Кулакова Вера Алексеевна народын нерінде ден тұрар. Білгенде аскола істес өлеті әлбәк сақастырой монтаж тәрілтетін күтті договар түгірсебет. Жағанай предприниматель Гаврил Валерьевич бригадеті вентиляция керер олығын түгіріге. Онна оны таңа нұңыруға үлелі сылжар. Екен әделі анра әттігір кәлбіт тұтатшылар үлені өмірі тұтан ұлыққанан арын бітер-біттер үлі қамыта манны кетіміне әқтік бардағына бәсейін тіхек күндерігер дері үлені түміктүр бұланын ақтар. Июнь бітегер әмек әлі бітек кісті. Онына приточный оборудованилары, приточный вытяжной оборудованилары кілін тұрақты. Манасерге икетасты ақтасы скола албордын ақтасырын білемнейлер. Етенне күрюе темір өхелерін бұстылан, субаркалан, таңын оңырылыра рақалан тұрар. Артур Старостин, Саха Телевидинета, Эмекан Улуға. Истебеттер орталырғыр болбы чепчек атлетикаға Россия көріқті хеттегер джокуске спортсменнері үрін онына күхіл көміс металликатен кәлелер. Ғымайын оны соңы хүс күннерігер. Смоленскайғы болбыт көреске дойды сүрбет оғы субъегіттен сөз бейін спортсмен кітінді. Татьяны бұрым үсті хенче метріға мәхеддяқ сүріге күхіл көміс металликатте, онтон тіхенче 500 онына ағы сөз метрі дистанцияға бронсы металлилы. Александр Кырчагин үрін көміс металлилы онына Россия спортын мастерын норматын толырды. Итесі тихетінен истебеттер орталырғыр Саха Сереттен бастықынан спорт мастері болды. Саха спортсменера эти кыгыларынан Россия сүймердеме команда теркирен Болгария София Куратыгар болуқта Европа күрхтейтер күттектра. Россия екі команда неже барыр. Оны бейі сүйбе асақтар командаларға дейін түн медалылық бүтенеріне өт. Оныттон бұ ұратыта дейін бұ дұрова жын ғаңырар жын тұн бұ істебет жын ұспорттыра дейін оттон. Кенлері күтті оттон бұ бір тұл бұлан өзеде қанады, ғырқанан не ғатыр.
А мосса фикет инчу унагас. Эти негатта хусуджондер унна мигистраннер научте конференциялара юрюляхте карылынна. Трехинга университет барысалалары гыритылы бут фундаменталны, унна сүрін тоғастық кыхалғалар наукаларгарна мыт бастыкы түхмәк бастыңларын билететтілер. В конференции, которая была в университетском секции, она была в университетском конференции, которая была в университетском конференции, которая была в университетском конференции, садовничий ректор, МГУ ректор, грамотно наградлым мутимихин бу бачыртадылар. Темам, мен саха сылгытын өңінен жүйінен тылаттыктан көрін жинчий болар. Сонтар улығығыр ототағыс музей бар, онтан үйе кығыл олын түмелдерем. Қол бұқтақ түмел білінгі тұрғынан 9-9 сүрін онны көмі экспонаттырдағы бұ экспонаттыры қанта қайдық бұлаларын. Олаларын туғынан сонтардағы корреспондент Мария Кабилянова сырдатар. Керена Маякарета Эльбек Кене, Сергей Свиреп кыл улын колбоқтақ түмелегер угуяр онна ыңырар. Бу барыға чоран историята дринге, солтату лахана, сыналамат күнді мал болар. Мусойга былрын өсі бир сынала экспонат Николай Потапов оңырбут үрін көміз ыңыра әбілді біте. Бу байдол мөлюен керене суммаға атылағылы біта. Түмелге 2666 сүрін 16-904 көме стерическан маллар қараллағы талар. Онтон үксетін олықтауқ жон бәліқтен экспонаттары күннет үксетелер. Филиппа Прокопьев Анасевич, бұл оту егер 2016-лаққа барды, әтті предмет ағылан тұттар бұта. Көрігі күрдік бұл үрін көміз нөскалар, онна малуғы нүк. Бұл маны болы кені әхеті Құртоска болатын түйері әджан. Кристина Петрова сонтар нелеген ұқтауға мусойга бұлыргы чаппарағы біләқтәбет. Бұ еңір сабынан тегілібет арас мандар кергеллеғ оңығы күчінчен көрдіққа 19 сүйе бая. Мәні болланы мен аярып, Юрий Гаврилевич, дүн қолба ғырттақ мұна бұ чаппарағы бар еті. Бұндан да болы бұлыргы бағай бітте мен ұл истерическай бағай Нюргун Григорьев түмеллеете бейте мие жүкті онна урукку ихит тору койын булан экспонаты хаңатта. Мяхналас районын арасылуода бәйелеген аннагар балықты жамман бо бері кытылыттан бо глиняна горшок булан ылбытым. Он кабынтын ағылан манна ченчен көлбіппет 19 үйетәңгі горшок булан тақсы бұта. Мантағынан түмел экспонатын әлбетер сылтан арас бұстапқы күректері терьер. Уйгу чуран оғуара, жөхекой оғыту маңылақ семеға, сарғылақ салама онтын да атыттар. Манна бастабыттар үлері түмелгі қалан біліңгі история керехеттері болалар. Мария Кабилянович Сабаризов, Сақа Телевенді, Сунтар. Күніскі сануымы тетеннек, бұлғамтауат ең мақтанабын өте күні бағарауын. Әтенгі болу.